Аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы Аԥснытәи аабатәи ачемпионат аҽалархәразы арзаҳалқәа алазҵаз рацәаҩын, убри аҟнытә 25 команда ҟалеит. Афинал аҟынӡа инеиуа ралкааразы асабша имҩаԥыргеит ҩ-етапк рыла ишьақәгылаз аилыхратә тур. Етапцыԥхьаӡа иалҵит фба-фба команда. Убас афинал аҿы еицлабуан агәыԥқәа 12 ахәмарра Шток где когда аҿы. Ҳара ҳкоманда иахьӡуп Хьиустон. Егьи ашықәсан Очамчыра имҩаԥысыз ачемпионат ҳалахәын. Уаҟа ахԥатәи аҭыԥ ҳгеит. Сынтәагьы иҳаӡбеит ҳҽалаҳархәырц. Иацы иҟаз азҵаарақәа иаҳа имариан, аха иахьатәи даара ицәгьан ҳкоманда азыҳәан. Ииашоу, аҭакқәа рацәаны иҳамаӡам. Иахьагьы ҳгәыӷуеит, ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылап ҳәа. Ахәмарра «Что? Где? Когда?» аҿы иҟан аҿартә ҵшьеи азеиԥш ҵшьеи. Аԥҟара излаҳәо ала, актәи аҟны 25 шықәса еиҳаны ихымҵуазароуп алахәыла. Аҩбатәи аҟны ақәра амаӡам. Ачемпионат амҩаԥгаҩыс дыҟан ҩынтәны «Хрустальная сова» иаԥсахахьоу ателехәаԥшратә клуб «Что? Где? Когда» ахаҭарнак Михаил Скипски. Иара ааԥхьара иоуит аиҿкааҩцәа рҟынтә. Очень азартно, да, ребята борются, там пишут апелляции, пытаются доказать, что они достойны большего. Вопросы довольно сложные, на них, ну, правда, многим командам тяжело играть, они правда сложные, это не без ложной скромности. Борьба очень азартная, яркая и очень эмоциональная. Ну, в сущности же любой спорт, и «Что? Где? Когда» в том числе, создан ради эмоций, и эмоции здесь все получают, и игроки, и зрители, и даже я, как ведущий, да, всё равно обмениваюсь залом какими-то энергиями. Еицлабуаз акомандақәа ирылахәыз зегьы еиҳарак ҿарацәан. Ахәмарцәа рзы афинал иаздырхиеит иуадаҩыз азҵаарақәа. Аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы аабатәи ачемпионат аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз ахәмарра «Что? Где? Когда» шьақәгылан араундқәа хԥа рыла. Раундк иаҵанакуан 12 азҵаара. Сара сгәыԥ хаҭала Хьиустон ахьӡуп, аха убыс иалҵит абри иахьатәи ачемпионат аҟны, ҵыԥхтәи ачемпионцәагь срыцыхәмарит сынтәа, аҷкәынцәа абра ауаа рызхаӡомызт, урҭгьы срыцыхәмарит, убыс иалҵит х-командак рҟны сыхәмарит. Уадаҩуп азыҟан, зегь мариан сҳәар амацәа сжьеит, аха ус ицәгьаӡамызт азҵаарақәа, урызхәыцыртә ани ибзианы. Ааи, ибзиан азҵаарақәа ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ахәмарра «Что? Где? Когда?» азеиԥш ҵшьаҟны аиааира ргеит акоманда Браверс. Аҿартә ҵшьаҟны чемпионцәас иҟалеит Шредингер акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит акоманда Омлет, ахԥатәи аҭыԥ акоманда Нац. Аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы Аԥснытәи аабатәи ачемпионат иҭагӡаны имҩаԥгаз ахәмарра Брейн-ринг аҿы ҩаԥхьа аиааира ргоит акоманда Браверс алахәылацәа. Ахатә хәмарра захьӡу аицлабраҟны аиааира игеит Владимир Миронов, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Михаил Қриа, ахԥатәи Аслан Занҭариа. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.